Bosio bw'emeyega y'esuguku nigo omowakiri omowakiri Joshua Makori Nyarenchi anyare koba gakoenana ebiegwa ao ao chinsemo chia Kitutu Chache North ase anyare koba gakoira ribaga erio na kogania abakenya bonsi gosangana baria bamwabo batabwati na oroboti orwo nigo rwareganigwa nomoriki oito Daniel Ontiri. Chingaki abamenyi ase chinsemo ao ao na mono ase orogongo rwa Gusii bagendererete kweroberia ase ogochaka emeyega y'ogokoora omwaka. Korwa ase ekaunti ya Kisii ase ebunge ya Kitutu Chache North, Wakili Joshua Makori Nyarenchi nigo rituko ria rero arenge ase chimbero koenekia buna osangire esuguku nabamenyi b'ensemo eyio. Ase mapema rero achakere rituko riaye ase ewodi ya Marani goika eria ya Sensi. Omonyerero nomoerio okorera ase ewodi ya Kegogi buna enchera eyemo y'okoorokia obwanchani na gosanga na baria batabwati. Baria babwate emechando ao ao boigo baria bakorwa ase chiamate chi'okonyora gwa inse. Tinaeta rero rituko ria rero nabanto Ekrismasi. Ekrismasi eke narue chingoko ase ekeombe kia abagoti, naboigo kobaa ebesa ya Ekrismasi, naba naumera nabae Ekrismasi, igo nonye rende nkeri geisaine, ekogera oroche na abanto nabange, lakini eki twarenge ekeke ntwachana nabo twanyora kobagorera echumbi, kobagorera esukari, kobagorera amaguta okorosia amandasi, ntwabaa ebesa eyio, naende ntwegerete ng'a nere nebasire. korwa aria ase batabwate. Gokwana chingaki echio nyarenche nigo asengerire igoro y'obuya bw'ogosanga nabande na mono chingaki echi iga chi'emeyiga, buna okwo nokwo ogochika korwa amatuko amatang'ani. Batware Christmas ki'omorembe, banchane, naboigo oyobwate anyare nere goshare noria otabwati, ekero engaki ya Christmas nengaki y'omogoko, na abande mbare batari kwenyara gose batari konyara goikerania, nigo twasabire baria banyore bashare nabwo naende ekero barakore Christmas na engaki y'omwaka omoyia twabasabeire omwaka omoyia bw'omorembe, omwaka bw'oboitongo, omwaka torengereretie ng'a nabo ase koba omuya ase abanto. Okora ase okoganeria abamenyi b'ebunge ya Kitutu Chache North esuguku engiya nomwaka omoyia omuya bw'omorembe. Boigo oyio are nogosemeria buna nigo orache gocha nobuya obonge. Titwanyora egeke ntwashea, naende togoteba ng'a nabaria bande baranyore ng'a mbabwate, nabo bashare nabanto bamwabo, gekogera aye tosa koria aye bweka, gekogera rende omanyete ekero togoshare nabanto riria egotoka nario abanto bonsi bakogoka. Abamenyi ase ensemo ya Nyakamba nababwatani b'ekeombe ki'abanyagoti ki'ogotoka ki'omoocha. Ase ensemo ende nigo nabarabwo bagokera obuya obo iga aase basiirwa ne chingoko echi'ogotuga na chiria barache gotumeka ase okoria chingaki echi iga chi'emeyega. Korwa ase egetaseni kia Getembe twakoganeirie boigo esuguku engiya. Nkoribotera egetaseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Kisii, ritere nenguruku Daniel Ontiri.